Phasal horo haino hai Sonamura thanani police night patrolling khlaiwi tongmani jorao Sonamura Kulubari border amchaini 24,000 bokol yaba tablet tei 420 Tapentadol tablet mankha police. Hatio aboni hati dor wngnai 21,50,000 rangmari hai. A salo patimono twi o kokno sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Patimono twi haino hai kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Sonamura thanani police Kulubari border amchaio night patrolling khlaiwi tongmani jorao 24,000 bokol yaba tablet naitugwi mankha. Hatio aboni hati dor 20 lakh rangmari hai wngnai. Abo hai kheno 420 Tapentadol tablet bo naitugwi manjakha. Aboni hatio hati dor 1,50,000 rangmari hai. A salni patimono twi o kokno sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. এবং আমাদের সোনামুড়া থানাতে এই নিয়ে একটা ইনকোয়ারিতে আমরা স্টার্ট করি যে এগুলির প্রকৃত মালিক কে এবং এই যে ড্রাগসগুলি আছে এগুলির সঙ্গে কে বা কারা যুক্ত আছে। তো আমরা দেখছি, আমরা এভিডেন্সের ভিত্তিতে যাকেই এগুলার সঙ্গে যুক্ত থাকার প্রমাণ আমরা পাবো, আমরা অবশ্যই তাদের এগেনস্টে যা লফুল অ্যাকশন নেওয়ার আমরা অবশ্যই নেব। এবং এটা যে, এই যে অপারেশন, এটাতে লিড করেছে যে আমাদের B company, 81 BN BSF, যা এনসিনক এবং কুলুবাড়ি অন্তর্গত। তো আমরা দেখছি যে এই যে ইলিগেল যে নার্কোটিক্স আইটেমগুলো আছে, এগুলির মানে প্রকৃত মালিকানা এবং যারাই এটার সঙ্গে যুক্ত থাকবে, আমরা অবশ্যই তাদের আইনত ব্যবস্থা নেব। Abo hai kheno patimono twiwi kerongni lama twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Phainai salobo abo hai samung bwtang rok yago naharjaknai hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Bureau Report, Chini Khorang.